Mas nos a traha pa locual cu ta e trabounan pa asina por stabilisa e situacion financiero di nos pais. Decisionnan a wordo tuma, pero banda di esaki nos a traha continuamente pa mehora locual cu ta e maneho financiero di pais Aruba y den esaki brinda e transparencia necesario. Y pesey, aña pasa nos a cuminsa traha cu locual cu ta un nota di comienso di aña, di cual ya caba na un momento mas adelanta den aña nos ta brinda Parlamento di Aruba informacion ariba cambionan cu tin den maneho financiero di pais Aruba, maneho cu ta wordo hiba tambe na cada un di e ministerionan, e cambio di esaki cu lo por surgi den cambio di locual ta e cifranan cu a keda aproba den presupuesto di 2024 pa Parlamento di Aruba. E cambionan aki ta keda refleha awor akinan na un momento mas trempan. So nos ta custuma cu un najaarsnota, cu mas despues den aña, casi na fin di aña, Parlamento ta haya informacion nan akinan, pero nos ta mira cu desde aña pasa nos a cuminsa cu mas prome den e ciclo presupuestario pa presenta e cambionan. Pesey tambe nos a presenta recientemente na Parlamento un nota di comienso di aña 2024 y den e nota aki Parlamento e ora einan ta haya un bista di kico ta e cambionan. Nos a resumi nan akinan, dus nos ta sigui un rato, dus y ta bon pa nos menciona, si nos por bay bek un rato n'e prome sheet. Esaki ta yuda dor cu Parlamento na un momento mas trempan ta haya sa di e cambionan di maneho. Esaki ta yuda locual ta e budgetrecht di Parlamento. Es decir, Parlamento ta haya un momento mas trempan pa indica su opinion tambe riba e cambio aki, si ta algo bon of si mester haci cierto cambionan na dje, cu e poder cu nan tin di budgetrecht nan por haci e parti akinan. Esaki ta mustra tambe ora nan cu Parlamento por cumpli, haci su trabou na un manera mas miho, su trabou di control, e por tin mas control, pero banda di esaki tambe ta haya mas transparencia den e manera con gobierno ta ehecuta e presupuesto di pais Aruba y banda di esaki, mas cu claro, pueblo di Aruba tambe den su totalidad ta haya un bista tambe hopi adelanta di con e presupuesto di pais Aruba ta wordo ehecuta.